uray asi-asino ataw ket di mabalin at itaen isu amaday dayaw ken agturay iti agnanayon nga maningganan amin ang Panginoon. Mapayag paay ka lang itarawon ng si Diyos panungkalan na ida nga kantada. Yang tiba di sana may paitipan na kiapig, dulikat may paiti ako, kat ako maipaan ibagi. Tila ito nga pagadalan tayo kakabsat, naglawag garud ngay na imusmustrana, DJ ngay demokrasi. No, alawan tayo iti form of government, i-highlight na ngamin iti democratic form of government, the freedom of speech. Iso na lang, taadamot nga nailanad iti surat, nga agalwad kano iti tunggal maysa ken maysa nga saan tayo kuma nga pagundawayan dagiti waya-waya nga naitud kada tayo ket saan tayo mat nga ramatan dagiti nga waya-waya nga pangabong kada dagiti dakes nga aramid iti tunggal maysa ken maysa kada tayo takunan na di 11 ket kakastada idi dagiti daduma kada kayo ngem nadalusan kayo ngem napagsanto kayo ngem mapalingted kayo bago tinagan niya kung Kristo ken Espiritu kaya't nagarod nga sa awan kakabsat nga DJ freedom at damot laeng iti boundary na nga naipaay iti tunggal maysa ken maysa nga kas kinunada di pagadanan kinunan ni manang natatay DJ basit nga libadura saan tayo kumagarod kakabsat nga aramatan dayti nga libadura nga mangbangles kada diti so ngay nga aramid iti Diyos, sayangan tayo kumalag iti kundaway. Anyaya kaming dagitoy, dirukan tayo man kakabsat, ijay, ulit 1 Timoteo 6, nga kasi ti panagkunana. Ijay, 2:5, alat getres kakabsat. No, adamang isuro ti sabalik ket saan nga umanamong kadagiti makapakaragdad asa uni ako tayuan sa Kristo ken ti sursuro amayan nurot ti kinasibat iso natangsit nga ta ngay namang bangles DJ kukwa ti Dios nga salsalantan iti tunggal maysa ken maysa matabaawan ket sayang pay DJ ngay nagbanbanugan iti tunggal maysa ken maysa kada tayo no, saan tayo nga makapag-anad kasi pinunagtatay, DJ laun-unay, panag-iskaw, iti dila, iti tunggal balsa, kinmaysa, ang runaan dayta, kapsat, nga mang tulaw, DJ kukwa, iti Diyos, nga adda nga naikumit, iti nagtingan, iti tunggal maysa, kinmaysa, isulito, dayti ka nga ba, nagkasano ba dayto, iti panagsakon, aramatan tayo, iti kukwan ti Diyos, nga, pagsapulan. Dahil iti kakabsat, di ngay maaramat at no iti kastangay birukan tayo nga digit pakaidayawan tayo iti pada tayo nga tao. Nga haangkat nga digit pakaidayawan niya po Diyos iti birbirukan tayo no dito digit pakaidayawan tayo. At ipagkat naala tayo dagiti gunguna tayo. Asino nga iti mayat kada tayo tatta. Siguro mo at manipod kanyak kan kada kayo itartarigagayan tayo ko DJ gunguna nga kapo iti Diyos na saan nga DJ gunguna nga padayo pamadayaw malipod kadagiti iso nga kakabsat tayo numantay saan tayo mo't nga maliklikan tahaan tayo mo't gamin nga bulagbot kakabsat nga mangkita digiti na imbag nga manipod kadagiti kaunggan dagiti puspuso tayo ammo tayo marikna tayo kakabsat no dagiti banbanag nga makikita tayo ket igungun udan ti maysa nga kabsat ket pamadayaw iti pada tayo nga tao iti pamadayaw iti nagan iti Dios. Dagitoy kakabsat iti pagalwadan iti tunggal maysa ken maysa kada tayo tapno dagitoy nga panagbambanno iti tunggal maysa ken maysa kada tayo saan danto ko mga masayang. Kunalan naman ti dadto magkanyak ken kada kayo kakabsat matungpal kumade ngay kunana ditoy surat iti 1 Timoteo may kadwa nga surat ni Timoteo nga isurat po ken Timoteo dungdungol ka anak parabor kaasit ken tala ti Dios Ama ken Kristo Jesus nga apo tayo sapay la kumata dayta ti magungkudan iti tunggal maysa ken maysa ket datay mo't panakabagi manipod mo't DJ ngay naitud nga panakaawat kanyak daytoy DJ ngay kukwa ni manang Edna nga kunana agyaman ak iti
Diyos ito ang pagserbe at manipod ka rin iti apok alalakay abuyugan ginadalos anak ng amalagit ka kalagit ti agdi agresat nga anaraw ko iti rabi kinaldaw iti day pinagundaway day iti panakanakip kin kastamot kada tayo at dagarod nga na isabot kasakay la kuma tada ito nga kunanamod gamin nga haaning agresat ka no ibig sabihin